Mora se plaća porez, pa znam. Evo 8000 da pasate, eto porez. Ređo, ajmo razgul, taš mi ti, nemoj se skidat da će auto prodat, nemoj biti tako rigorozan, Amđa neće ništa prodat, ljud će da plati porez. A ja ne bježim od poreza, pa šta što bi bježu? Popijeć istog obraza, platit će ljudi, pa nemojte biti rigorozni, braćo, sestre, šta vam je? Amatere mi moji. Na donacije nemaš porez, aj marš, sad sam ti pričao za donacije, za porez, aj marš. Ajmo marš. To vam je Amir Hađić provugao kroz šijel. Pa da Amir tio plat porez, pa imao bi on porez, ali džaba je ono još ovo na narukincu. Pravio se frajer, najlakše se pravi, eno gdje je frajer završio pod narukincom. A ja, ne mreš tako. Ja idem sve kako ide zakon, idemo tako. Ako policija ovako idemo, tako idemo. Ne mreš ti glum mangu, pa ne mreš ti s vlast se. Ne mreš se s rogatim bost. A ne, to vam je Amir Hađić, jel? Propali youtuber. Propali youtuber. Prodaš pasata i platiš. Evo sam da koso, Amdo sveže, prodat ćemo. Samo da kosu, Amdo, pa nemoj se ti skirat vam. Jesi li on misli da će Hamda biti tužan, da će Hamda ovo, da će, pa nemoj, pa u mene, pa moj osmijeh sve pobjeđe u život. Ne mrete tako. Ide kape dom Zenca, pa nemoj stiskira za mene. Ajo, ljudi, vidi XXXL, gdje te slika XXXS, pa koliki si ti to kad piše XXXS, 20XL-ova neki. A ljudi moji ljudski, pa šta se sekirate za Hamdu, nemoj sjećate mi mladi, pa i tebe loj. A ja ne bi kabule da vi... Ide pasat na pik, a nećeš ni to doživ da Hamda proda pasata na pik. A nećeš, brate, polako, budi miran. Armine, nemoj skira za Hamdu, jebo ga ti, pa nemoj tako, nemoj biti rigorozan. Ožen će se i ti čomile, pa jo, pa što si taki? A ja, pa nemoj jebem u trubu, pozdrav. Pa neće Hamdo ništa prodati, sikirajte se vi za mene. Sikirajte se, pomete smeće ispred svojih vrata, pa tu je najbolji. Hamdo, pozdrav iz Amerike za tebe i tvoju porodicu. Pozdrav za Ameriku. Pa vi ćete ljudi, Hamdi, plati kaznu.